Samantā ca sayakkhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Abhiseke Ajjappattā pamātupāsa nakkhattaṃ sumaṅgalaṃ. Sabbapetaṃ sahaṭṭhitaṃ samaṇā samagā ca jayataṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto